İyi bir gelecek tarifi. İlk olarak ayda 100 lirayla genç emeklilik planını başlatıyoruz. Alacağımız 25 lira devlet katkısıyla her ay paramızı çoğaltıyor, seçtiğimiz emeklilik fonlarında paramızı değerlendirirken iyi bir gelecek için ilk adımı atmış oluyoruz. Gelelim işin tatlı kısmına. 31 Temmuz'a kadar genç emeklilik planı yaptırırsak, çekilişle drone ya da GoPro Hero 5 hediyelerinden birini kazanma şansı yakalıyoruz. Anadolu Hayat Emeklilik, herkese iyi gelecek.